Bienvenue à tous, membres bien-aimés de la communauté de prière, la Voix des Sans-Voix. Que la paix, la lumière et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ reposent sur vous en ce matin de vérité, de réveil et de repositionnement. Merci d'être présents, fidèles, connectés et affamés de Dieu. Ici, sur cette chaîne, nous élevons la voix de ceux que le monde ignore, mais que le ciel écoute. Et aujourd'hui, ta voix va retentir jusque devant le trône de Dieu. Nous abordons un thème brûlant, profond et essentiel pour quiconque désire marcher dans la volonté de Dieu. N'aimez point le monde. Une prière qui n'est pas simplement matinale, mais vitale. Une prière qui nous libère des chaînes invisibles, qui arrache les séductions douces mais mortelles du monde pour nous recentrer sur l'essentiel, Dieu seul. Pourquoi cette prière est-elle cruciale pour un chrétien aujourd'hui? Parce que l'histoire de Salomon, ce roi à qui Dieu avait tout donné, sagesse, richesse, paix, influence, est aussi l'histoire de bien des croyants d'aujourd'hui. Salomon a tout reçu, mais il a manqué de discernement. Il a laissé les séductions du monde corrompre son cœur, il a laissé les plaisirs passagers voler sa fidélité, il a cédé là où il devait résister. Et toi? Où en es-tu? Es-tu encore en train de combattre l'influence de ce monde? Ou bien as-tu déjà baissé les armes sans t'en rendre compte? Avant d'aller plus loin, clique dès maintenant sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Pourquoi? Parce que chaque clic sur « J'aime » renforce la portée spirituelle de cette prière. YouTube proposera cette vidéo à d'autres âmes qui en ont besoin. Peut-être même des personnes à deux doigts de tomber. Que Dieu veut retenir. Et si tu es ici pour la première fois, ou si tu écoutes souvent sans être abonné, abonne-toi maintenant à cette chaîne. Pourquoi? Parce que chaque jour, Dieu nous donne des révélations, des paroles, des prières stratégiques pour ce temps. Ne rate pas l'appel de Dieu à ton cœur. Active aussi la cloche de notification pour recevoir chaque prière, chaque exhortation, comme un rendez-vous divin dans ta journée. Partage cette prière autour de toi. Oui, partage-la. Ce n'est pas juste une vidéo, c'est une alerte céleste, une trompette prophétique pour réveiller ceux qui dorment dans les bras du monde. Peut-être que quelqu'un que tu aimes est en train de s'égarer comme Salomon. C'est peut-être cette prière qui va le ramener à Dieu. Ne sous-estime jamais la puissance d'un simple partage. Et dans les commentaires, je t'invite à répondre à cette question. Quels sont les domaines où le monde tente encore de séduire ton cœur? Ton témoignage peut encourager d'autres à briser les chaînes. Ton combat peut fortifier une âme. Alors commente, témoigne, interagis. Nous sommes une armée, une famille, un peuple qui se soutient dans la lumière. Maintenant, entre dans cette atmosphère de vérité. Ferme les yeux, ouvre ton cœur, laisse cette parole t'envahir. Laisse Dieu te parler à travers la prière qui va suivre. Tu n'es pas là par hasard. Dieu a vu les inclinaisons de ton cœur, les tentations que tu combats, les voix du monde qui murmurent dans ton esprit. Il t'appelle aujourd'hui à faire le tri, à faire le choix de la fidélité, comme un appel au réveil intérieur. Prépare-toi à rompre avec tout ce qui pollue ton intimité avec Dieu. Prépare-toi à déclarer la guerre aux séductions de ce monde. Prépare-toi à choisir l'éternité plutôt que l'éphémère. Alors entrons ensemble dans la prière, sous le regard de celui qui nous a aimés le premier et qui nous appelle à l'aimer en retour, sans partage. Seigneur, me voici au réveil, debout devant toi, mon rocher, mon soleil. Je viens chercher ta face dès l'aurore, avant que le tumulte du monde ne m'emporte encore. Mon âme soupire après toi dans un monde en ruine, où les lumières artificielles remplacent la gloire divine. Ouvre mes yeux sur l'éternité. Ferme mes oreilles aux séductions de la vanité. Je refuse ce matin de me nourrir des festins du monde. Je choisis la table du ciel, là où ton amour abonde. Brise en moi les chaînes de la convoitise et restaure ma marche dans la justice. Seigneur, mon âme a trop souvent été distraite, séduite par les voix brillantes mais creuses du monde. Mais aujourd'hui je déclare, je ne veux plus d'un cœur partagé. Je ne veux plus d'un réveil où mon premier geste est de consulter les réseaux. Je veux que mon premier souffle soit pour toi, que mon premier regard s'élève vers le ciel, que mon premier mot te glorifie. Je ne veux pas commencer ma journée en cherchant ce que le monde attend de moi, mais en m'alignant à ce que le ciel déclare sur ma destinée.
Ce matin, Seigneur, je choisis la simplicité du cœur, la profondeur de la prière, la sagesse d'un silence devant ta majesté. Seigneur, je me tiens devant toi. Comme un enfant qui revient vers le Père, après avoir goûté aux fruits amers. Des promesses vaines de ce monde qui trompe. J'ai aimé ce qui brille, mais ne dure pas. J'ai poursuivi des rêves qui t'éloignaient de moi. Pardonne mes alliances secrètes avec Babylone, ces pactes silencieux qui souillent la couronne. Je renonce ce matin à l'idolâtrie masquée. Aux priorités faussées, à la foi déplacée. Purifie mon cœur, sanctifie mes pensées et ramène-moi à la simplicité de ta vérité. Pardonne-moi d'avoir parfois remplacé ta volonté par mes envies, ton agenda par mon confort, ta voix par les cris de la société. Pardonne-moi d'avoir poursuivi la validation humaine. Plus que la confirmation divine. Je reviens à toi, Seigneur, sans masque, sans phare, sans artifice. Je dépose mes ambitions mondaines, mes plans trop humains, mes quêtes de reconnaissance. Ô Père, je ne veux pas être un chrétien de surface, un disciple en vitrine, mais un adorateur enraciné dans la vérité. Fais de mon cœur un autel et de ma vie une offrande. Tu avais visité Salomon 2 fois, ô Éternel. Tu lui avais confié ton alliance, ton sel. Tu l'avais comblé de sagesse et de grandeur, mais son cœur s'est incliné vers l'erreur. Il a aimé les femmes païennes et leurs dieux. Il a troqué ta gloire contre des temples odieux. Et ta colère s'est allumée contre ton serviteur, non pas à cause d'ignorance, mais de froideur. Seigneur, garde-moi de suivre ce chemin, d'aimer ce qui te blesse sous un faux parfum. Que je ne compromette jamais ton appel pour des honneurs, du plaisir ou un trône temporel. Salomon, ce roi que tu avais élevé, ce roi qui avait commencé avec ton feu dans le cœur, mais qui a terminé avec des autels étrangers. Seigneur, je réalise aujourd'hui que le commencement glorieux ne garantit pas la fin fidèle. Je réalise que la sagesse ne suffit pas sans vigilance, que l'intelligence ne remplace pas l'obéissance. Salomon n'a pas été détruit par une guerre extérieure, mais par une séduction intérieure. Ce n'est pas l'épée qui l'a vaincu, c'est l'attachement progressif au monde. Seigneur, garde-moi d'une chute en douceur, garde-moi de la lente corrosion de ma foi, garde-moi de l'habitude qui anesthésie la crainte de ton nom. Donne-moi un cœur éclairé, un regard qui discerne au milieu des vanités. Que je voie l'ombre derrière les projecteurs, que je ressente ton esprit plutôt que mes peurs. Fais-moi fuir ce qui étouffe la voix du ciel, même si cela paraît bon, doux ou essentiel. Éloigne de moi les chemins trop larges, les compromis subtils, les alliances qui chargent. Remplis-moi de ta sagesse, celle d'en haut, qui refuse les pièges des faux cadeaux. Je préfère un désert avec toi, plutôt que les palais de ce monde sans foi. Seigneur, enseigne-moi à voir le poison sous le sucre, à détecter l'amertume derrière la flatterie, à reconnaître l'orgueil dans les vêtements de l'humilité. Donne-moi des yeux d'aigle dans un monde de brouillard, des oreilles de sentinelle dans un monde saturé de bruit. Un esprit alerte, prompt à discerner le vrai du faux, le pur du mélangé, le saint de l'acceptable. Je ne veux plus avancer par goût, mais par conviction divine. Je ne veux plus suivre le vent de la mode, mais le souffle de ton esprit. Que ton Esprit Saint soit mon GPS dans cette génération confuse. Je choisis l'éternel plutôt que le temporaire, la sainteté plutôt que les plaisirs éphémères. Je choisis ta voix dans le silence, plutôt que le tumulte d'une fausse délivrance. Je choisis la croix, même si elle pèse, plutôt que les couronnes du monde qui m'abaissent. Je choisis ton regard, ta faveur, ta présence, plutôt que l'applaudissement d'une salle en transe. Oui, Seigneur, je choisis ta volonté, même lorsque cela me coûte d'être rejeté. Je suis à toi, corps, âme et esprit. Et je déclare ce matin, le monde ne me possède plus. Je choisis le chemin étroit, même s'il est solitaire. Je choisis la voie du désert, même si elle n'est pas populaire. Je choisis l'intégrité, même si elle coûte la position. Je choisis la fidélité, même si elle ferme des portes humaines. Car je sais que celui qui marche avec Dieu ne perd jamais. Et que les clés de l'éternité sont dans les mains de ceux qui refusent de se prostituer au système du monde. Je déclare haut et fort, ma foi n'est pas à vendre, ma louange ne sera pas manipulée, mon appel ne sera pas négocié, et mon alliance avec Dieu ne sera pas compromise. Je déclare que mon cœur ne se courbera plus devant Mammon, que mes mains ne bâtiront pas des tours de confusion.
Je ne danserai plus au rythme des chants païens. Je ne vendrai plus mon onction contre un festin. Je suis une voix dans le désert de ce siècle. Un flambeau vivant, une torche prophétique. Je ne fléchirai pas le genou devant Baal, je resterai debout, même seul, dans le tribunal. Je suis appelé, mis à part, purifié, et l'amour du monde n'a plus d'accès à ma cité. Je suis sel, je suis lumière, et je refuse de me fondre dans cette atmosphère. Je déclare que je suis un sanctuaire, pas un carrefour. Que je suis un prophète de la vérité, pas un acteur de scène. Que je suis un adorateur, pas un opportuniste spirituel. Je déclare, je ne suis pas à louer, je ne suis pas à vendre, je suis à Dieu. Mon cœur est un temple, pas un marché. Ma bouche est une trompette, pas une flûte du monde. Je déclare, le monde passera, mais je demeurerai en Dieu. Les tendances passeront, mais la vérité triomphera. Les empires de l'orgueil tomberont, mais l'humilité régnera. Je suis un fils, une fille du Très-Haut, et je ne plierai pas devant les séductions du siècle présent. Seigneur, nous te présentons ton Église, ton épouse, trop souvent séduite par les artifices. Elle court après les modes, les tendances, les codes, oubliant parfois que la croix reste la méthode. Réveille nos pasteurs, nos leaders, nos anciens. Qu'ils prêchent la sainteté, même si le monde dit rien. Purifie les autels, nettoie les temples, brise les idoles derrière nos exemples. Ramène ton peuple à la crainte de ton nom, qu'on ne bâtisse plus selon notre ambition. Envoie le feu qui consume les œuvres mortes et restaure en nous la soif de ta parole forte. Seigneur, pardonne à ton Église, car nous avons parfois adopté les méthodes du monde pour gagner le monde, oubliant que tu nous as appelés à être différents, pas identiques. Pardonne-nous pour les spectacles déguisés en culte, les ambitions déguisées en vision, les business déguisés en ministère. Ramène ton peuple à l'autel du brisement, à la profondeur de la repentance, à la simplicité de la croix. Redonne-nous des leaders selon ton cœur, des pasteurs qui ne cherchent pas la gloire, mais les âmes. Des adorateurs qui ne chantent pourtant pas pour briller, mais pour t'adorer. Fais de ton Église une armée sans compromis, un peuple saint, un peuple mis à part, un peuple de feu. Seigneur, viens dans mon cœur fatigué, là où les chaînes du monde veulent encore m'attacher. Brise les accords signés dans l'ignorance et rends-moi libre dans ta sainte présence. Guéris mon âme de l'obsession de plaire, de la peur du rejet, du désir d'être populaire. Délivre-moi du besoin de valider ma foi par le regard des hommes au lieu de ta voix. Viens sanctifier mes pensées, mes émotions et nettoie même mes ambitions. Je veux t'aimer, non de bouche, mais de vie. Je veux marcher dans ta vérité, même dans la nuit. Seigneur, viens sonder les fissures cachées de mon cœur, là où j'ai autorisé les influences du monde à s'installer doucement, là où j'ai laissé les habitudes remplacer la prière, où j'ai laissé l'ambition effacer la compassion. Guéris mon cœur des blessures non soignées, qui m'ont poussé à chercher le monde pour combler un vide, que toi seul peux remplir. Ô Père, je t'invite dans mes douleurs, mes mémoires, mes attachements. Viens renverser les autels secrets, viens démolir les trônes illégitimes. Viens reprendre la totalité de mon cœur, car je ne veux pas seulement être guéri pour continuer ma course, mais être guéri pour mieux t'aimer, mieux t'obéir, mieux te glorifier. Je m'engage aujourd'hui devant les cieux, devant les anges, devant les saints glorieux, à vivre pour toi et non pour l'image, à t'obéir dans les moindres partages. Je m'engage à te servir moi-même, à choisir ton règne, ta voie suprême, à ne pas trahir la croix pour un confort, mais à courir ma course, fort ou à tort. Seigneur, grave ton alliance sur mon cœur et que chaque battement soit un chant d'honneur. Je vivrai pour toi, je mourrai en toi et j'attendrai le jour où tu me diras « Bien fait, bon et fidèle soldat ». Je renouvelle aujourd'hui mon alliance de fidélité, non avec un simple chant, mais avec une décision ferme. Je choisis d'être fidèle dans le secret autant que dans la lumière, d'obéir quand personne ne regarde, de servir même quand personne n'applaudit. Je choisis de rester fidèle quand la route devient rude, de garder l'onction quand les portes se ferment, de garder la foi même quand l'épreuve crie. Seigneur, mon cœur est un autel, et je veux qu'aucun autre nom ne s'élève dessus, aucun autre amour, aucun autre Dieu. Ô Père, que cette prière devienne un feu dévorant, qui brûle tout compromis, tout penchant.
Que ton Esprit Saint scelle cette décision et m'équipe pour chaque mission. Je suis à toi, tout entier, sans détour. Et je choisis d'aimer Dieu sans retour. Le monde passera avec ses désirs, ses appas, mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure à jamais, ici-bas et là-bas.